asăp blŭ Ơi Adai mơrăk niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭm nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp anai jơpul ah, snei jing msĕ si hla pŏk dŏ ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mưč mač hmei, pia kơ hmei. Jing msĕ si ñu laĭ tui anai: Phận người sắc tộc Tây Nguyên, phần 1, bóng ma FULRO, niềm tin tôn giáo, sa. Tal dua, ñu laĭ tui anai, jing msĕ si ñu pô, jing kơ Y Quynh. Ông Y Quynh Bun Dap hiện đang ở Thái Lan, là người sáng lập tổ chức Người Thượng vì Công lý, cho biết hiện đang có khoảng 60 người Thượng bị bắt bỏ tù chỉ vì niềm tin tôn giáo của mình. Rơbôh msĕ snăn. Snăn kơ jih tơlơi anai, jing tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Ñu pia kơ hmei tal hlâo jing msĕ si ñu laĭ, drei laĭ khăn yang ƀuôn drei dôk hlăm dliê phŭn dô, jing FULRO. Snăn. Snăn tơlơi jhat ƀai ñu, tơlơi mơneč ñu, tơlơi ƀai ñu, tơlơi pia kơ drei ñu mâo mơ̆ng dai ôh. Snăn tui anai, ñu laĭ: Công an bắt giữ tín đồ thuộc Hội Thánh Tư gia Độc lập ở Đắk Lắk. Snăn rơbôh si ngă, dŏ jing akŏ ñu čih dŏ tơlơi jhat ƀai. Snăn tui anai, công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, hôm ngày 5 tháng 7 năm 2022, đã ngăn chặn buổi cầu nguyện tại tư gia hơn 40 tín đồ theo một hội thánh Tin Lành độc lập. Rơbôh si ngă. Ih ƀuh ih 40 čô ñu laĭ. Hlơi dŏ tơlơi đaŏ msĕ si ñu pia khul êngiê jăn ñu laĭ. Độc lập. Ông N, một người tham gia buổi lễ cầu nguyện, thuật lại với RFA rằng khoảng 8 giờ 30 sáng, theo định kỳ hàng tháng, hơn 40 người, bao gồm cả tín đồ và các thầy truyền đạo, có mặt tại nhà ông Y Trup Drơng tại Buôn Hmrơ̆ng Prong B, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, để cùng nhau cầu nguyện và thực hiện các nghi lễ của đạo. Rơbôh si ngă, jing sang dŏ Trup Drơng anŭn. Phung ƀuôn sang drei, phung yang ƀuôn drei jing đaŏ kơ Aê Diê kơkuh pơpŭ. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu laĭ kơ drei si ngă, jing si ñu plĕ, jing kơ Y Quynh Bun Dap, Người Thượng vì Công lý ñu laĭ. Lĕ sa, jing dŏ phŭn dô dih, drei amâo dưi thâo ôh, jing hmei ăt dŏ đĭ điêt mơ̆n. Khăn yang ƀuôn drei, phung ƀơ̆t dliê, msĕ si ñu pia bóng ma. Bóng ma FULRO si ngă jing, msĕ si dŏ ñu pia anŭn gru ksơ̆k mtâo jing FULRO ñu pia. Ƀơi ñu lĕ msĕ snăn. Ƀơi ñu si ngă gru ñu Cộng sản Việt Nam. Drei ksiêm. Mâo djŏ ksơ̆k, mâo djŏ mtâo ñu hă. Bi mdjiê anak yang ƀuôn drei, bi mdjiê ƀuôn sang drei. Ƀuôn sang kâo lu snăk. Ñu mnă mdjiê. Msĕ snăn. Kâo thậm chí tuôm hưn lu blư̆ tơkrah ƀuôn sang kâo msĕ si yang wa Malem. Mdjiê, yua anak gơ̆ jing, anak čô gơ̆ mâo tlâo čô êkei nao đuaĭ hlăm dliê, mâo liên quan hŏng gơ̆ ôh. Ƀiădah mă gơ̆ leh, kă gơ̆ sơbĕ ngăn, leh ba ti ñu pia xã anŭn, xã đội anŭn, khăn Êđê, du kích Êđê. Ƀuôn Čuh Hnea bi mdjiê gơ̆, Y Jŭ Ƀuôn Yă bi mdjiê gơ̆, yang Malem anŭn msĕ snăn. Jih tơlơi anŭn, si ngă bi mdjiê gơ̆. Tơlơi soh gơ̆ hă, ñu laĭ đúng người, đúng tội, đúng pháp luật anŭn hă, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật hă. Snăn jing bóng ma cộng sản làm hại cho người dân Êđê cao nguyên, drei ƀuh msĕ snăn yơh. Snăn. Snăn ti gŭ anai ñu lŏ lač mơ̆n. Khi đó có năm người, gồm một người mặc sắc phục công an và bốn người mặc thường phục đến nhà ông Y Trup Drơng để tra hỏi, ngăn chặn mọi người lễ. Họ, công an PV nói với tập trung đông người là nhà nước không cho phép. Họ còn tấn công ông thầy truyền đạo Y Trup Drơng trong buổi lễ. Drei ƀuh si ngă. Ñu laĭ dŏ lu mnuih, amâo mâo dưi ôh. Leh anŭn si ngă, msĕ si Yuăn laĭ ñu tấn công, ñu ngă jhat ƀai msĕ si. Dah tấn công drei laĭ msĕ si ñu lu mta mneč ñu ngă yơh. Ñu čĭk čăm amâodah ñu bhĭr. Snăn yơh. Ti mông anŭn ñu nao bi rŭng, nao bi rai, ñu mâo brei kơkuh pơpŭ. Ƀiădah si ngă, hlăm dŏ ñu pia kơbŭt čar gŭm. Điều 18, 1982. Kơnuk kơna Yuăn klin, Yuăn klin tuôm pơdưh điêng kĭ tĭm ar kơbŭt čar gŭm leh. Brei ih ngiê tơlơi đaŏ. Ƀiădah anai, si ngă. Ñu lŏ ngă jhat dơ̆ng, lŏ ngă ƀai dơ̆ng, anŭn mơsĕ snăn. Snăn tơgŭ anai ñu lŏ laĭ mơ̆n. Mình nói với mấy ông đó là mình thờ phượng Chúa, chứ đâu có làm gì đâu. Nếu cần thì vào thờ phượng chung luôn. Ông ấy nói là tại vì chính quyền không cho tập trung đông người, nếu có thì chỉ 5 đến 10 người đổ lại thôi. Anŭn, si ngă, dŏ khua sang yang, phung ƀuôn sang drei. Msĕ si iâu mthưr, phung pôlis. Tơdah diih čang ƀing ƀĭn hlŏng hrĕt ƀĭn hŏng hmei dưn mơ̆, ăt dưi mơ̆. Hmei amâo mâo msĕ si ñu pia kah anăm pha djuai ôh. Brei diih dôk mbĭt hŏng hmei. Ƀiădah si ngă ñu laĭ, amâo brei ôh. Kyua ya ngă, ñu dưm mnêč čang ngă jhat kơ klei đăo anăn. Jing snăn jing čang êma amâodah 10 čô dŭm anăn yơh ñu laĭ, amâo mâo dưi lu ôh. Yua ya ngă ñu čang bi rai klei đăo. Ƀiădah bi laĭ kman Covid, mdih anăn Covid anei amâo lŏ mâo Covid ôh, ƀiădah ñu kăn brei anăn drei ƀuh. Mnêč knŭk kna Yuăn klin jing mnêč luar. Luar hŏng drei dưi ñu, kâo tuôm lač lu blư̆, luar hŏng kbŭt čar gŭm amâo dưi ñu ôh, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn ti gŭ anei ñu lŏ lač mơ̆n. Sau khi dò xét tính tất cả những tín đồ dự lễ, phía công an rút qua bên đường. Tiếp tục theo dõi nhóm người này làm lễ. Đài Á Châu Tự Do liên hệ với ông công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cán bộ trực ban hình sự ở đây cho biết họ không thể trả lời phỏng vấn và yêu cầu phóng viên đến trụ sở công an nếu muốn tìm hiểu thêm chi tiết. Drei ƀuh si ngă, snăn jing leh klei anăn, msĕ si hing tê tač. Kyua ya ngă klei kăm ghă klei jhat ƀai phung anak cộng sản Việt Nam. Snăn phung msĕ si ñu pia Đài Á Châu Tự Do thâo. Iâu êmuh si ngă dŏ klei đăo ti Đắk Lắk, klei si ngă klei truh msĕ si ti ƀuôn Prŏng Prŏng, si ngă ñu lač. Dŏ anei ñu lač. Tơdah ih čang ih kơ mnuih rai hiện trường. Msĕ snăn nao dlăng thực tế ñu lač. Ƀiădah mnêč ñu drei ƀuh leh, čang bi rai klei đăo, čang mă hĕ phung anak yang ƀuôn ƀuôn sang drei khua sang yang drei bi rai nao krư̆ đăl hĕ bi djiê ñu čang. Anăn msĕ snăn, snăn kơ klei jhat ƀai ñu. Nanao, nanao, amâo mâo mdei ôh, msĕ snăn. Snăn, theo lời ông N, đây không phải là lần đầu tiên chính quyền ngăn cản nhóm của ông tụ họp cầu nguyện cùng nhau. Trong các năm 2018 và 2019, chính quyền xã Ea Tu đã cấm đoán những người này không được tổ chức lễ Giáng sinh. Những người cố gắng tìm mọi cách giữ đạo luôn và mục tiêu đàn áp của chính quyền. Msĕ drei ƀuh, djŏ sa blư̆ anăn ôh. 2018, 2019, ăt msĕ trường hợp anei mơ̆ ñu ngă jhat. Ăt drei ƀuh jing. Nanao ñu amâo mdei ôh. Ƀiădah ƀơ̆ msĕ si ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm. Lu, jing lu blư̆. Ñu lač êngiê. Ƀiădah anei ti ƀuh, ti anôk êngiê anei. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jing. Mnêč dŏ knŭk kna Yuăn klin cộng sản Việt Nam. Mnêč jhat ƀai, mnêč luar. Luar nanao khăn hăp. Msĕ snăn. Snăn ti gŭ anei ñu lŏ lač mơ̆n. Năm 2017, hai anh em tôi bị giữ lại 2 ngày, 2 đêm. Rất dã man, dù là họ không đánh, nhưng họ làm cho mình suy sụp yếu ớt. Họ không cho mình ngủ 2 ngày 2 đêm. Họ làm như vậy, mình buồn bực lắm. Drei ƀuh, si ngă dua ayŏng adei N, N, ñu čŏng hưn anăn. Dua čô ayŏng adei. Dua mlam mơ̆ ñu krư̆ đăl, êsei djam ñu amâo brei. Leh kăn brei pĭt leh. Nao tuč si ngă, ñu brei ñu pia Yuăn lač hoang mang tinh thần, suy sụp tinh thần. Leh anăn ñu brei gơ̆ čang gơ̆ lui klei đăo jing. Ti klei hù dọa ñu anăn drei ƀuh msĕ snăn. Gơ̆ ngêñ, gơ̆ krêñ ƀañ, thâo lăm jing. Snăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ djuê gah, kơ djuê ana, anak Đêga ala tơpơ̆ng jih jang drei. Amâo mâo mdei ôh, găp anei ñu pô lač. Msĕ snăn. Snăn, ñu lŏ lač mơ̆ ti gŭ anei. Ông T, một người Ê Đê theo đạo Tin Lành ở Đắk Lắk, chia sẻ với RFA, ông bị sách nhiễu liên tục từ khi tham gia vào cuộc biểu tình Tây Nguyên năm 2004 năm đó. Ông bị nhốt 9 ngày, bị tra tấn đánh đập trong suốt những ngày đó. Tơ ƀuh si ngă. 2004. Si ngă ayŏng anei ñu ngă. Ñu nao akâo klei êngiê, klei đăo. Anăn yơh, akâo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Pơwĭt phung ñu krư̆ đăl. Dŏ ñu pia anăn dŏ phung đăo anăn. Phung anak čô Aê Diê. Ƀiădah si ngă, nao tuč. Jing čăm biêng êjai, ngă jhat êjai, truh kơ dŏ păn hruê, ñu čĭt čăp. Drei ƀuh msĕ snăn, snăn jing jhat ƀai dih yơh. Rơngot ih dih yơh lah. Jih tơlơi anŭn. Snăn găp anai jơpul ah mông jih laih. Hlâo kâo jưh mơdai, kâo bơni lač jăk lu, găp anai jơpul, găp lu ƀuh blah sang lu.